batac monot rai, Bormar sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto dua sára no fa. Mozlum gairotala Rohingya marfuain, aziz Rohingya báiyain, zalem Borma hókumotor nomok háram begairot Mogor báiyain, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aziya cúkkurbar 29 tarík. Acá gorí onora bála asó buli. Bangladecor maincé hoón guruttopurno hóbor soledde dahá zar. Ó, guruttopurno hóbor fúniyaré kessú hotá hoitó saidde. Hár gurufór mazé topik ín soledde niki, macállah. Min Aung Hlaing gela kec ói giyé goi, Min Aung Hlaing gere asé ze kurutte házir óibolla hoiyé, hé noóile añára hábili faijjum de eriya, mani dec fafalaiyum, hók fafalaiyum, héndilla ari. Ín soledde eri. Accá, hér bútore mani sóle, tinnúa sóle, sóle hái falda, no hái falda, enton hoóde hér bútore. Zin baár decor mazé settle ói giyé goi de hodún asé ya, onora falda odde deké odde hériya. Toi ítara falda de kiyólla hoó faro hodúne, hamne kiya hai ye en hobolla ariya. Ín aññí goijjí de hen hobolla hodúne fakkar de, añára team ottú goijjí de, añára organization ottú goijjí de hen hobolla hodúne fakkar. Namolla, malolla de namolla, héndilla hodún fakkar ni. Ar hodún baár decor mazé here be settle óibolla, hodún settle ói giyé goi. Taré falda de dahá zar. Ar hodúne passport tin honó boitta failiya, añára settle ói zaiyum bi hen hoóde hítiya faldar. Ar hodún manúic thík asé, waki faldar. Arkanor honó ek torika loi ar zodi añára Arkanor zobinor hókkan fair hen hoóde óile wapes añára Arkanot zaiyum boi, híyan baade añáralla hoilla híba baade honó keda hoilla nai. Thík asé, héndilla hodúne faldar. Uinore hoitó saidde zin ICJ court mani bisar gorí dibo, Rohingyalla special héndilla uggúa bisar gorí dibolla, héndilla uggúa kanun boinné niki ICJ court or mamala, bana Rohingyalla bisar gorí dibo. Kec óiye, thík asé. Kec goijjé, kec óiye, thík asé. Ere tuáñra zin activist manúic, íba bicí boro manúic, íba héndilla manúic, íba tokkar mazé, íballa hotá hoóde manúic asé né, hoóde ze, híte ICJ court or mazé goli faijjé de sai, e letter íba honnúa sai, ekka dahóse. Zibá fuzor Adom fuzari ókkol, Thungkim buli hoó, Karuddin buli hoó, baade giya, Rezauddin buli hoó. Sai ICJ court or mazé goliyaré, here judge e sual goijjé de, ukile sual goijjé de, ICJ court or mazé tor koumolla mamala ki óiye de, héng óiye de, héndilla ekkán mamala. Deikkó no, asé? Nai. Hé okatala manúic asé niki Rohingyar bútore? Leader activist hoóde re nai to. Honó uggúa koumor leader ore híbar koum híbar zulum óiye héng hoóde óile, honó ekkán court or mazé házir goijjé de héng hoóde óile, hom se hom híbare uánor mazé, ziyánor mazé fori gazi uggúa loi za, ya gobá dóiya loi za, híyanor mazé óile tíya garaiyaré. Na bóle tor koumolla zulum óiye de kiyólla, tui yián ki soós, híyanor babote tui ki soós, hé no hobo, hobo to. Ebbe híyanor no hoór héng hoóde óile ICJ court or mazé goliyaré, baátti baade bútore goli foto mari óiye de asé de. Bútore goilla foto asé né héndilla? Nai to. To híbaye guzorer. Híte honódin Arkanor Rohingya koumolla original saccai ham no goribo. To híte ekkán hes betar óibolla saá duwa Rohingya koumor namman diyaré kessú háibolla loibolla. Híte hes betar ofis wagaira banibolla híte yián hoitó saá. Ar hodún manúic ere dec bidecor mazé, social media mazé hotá hoibar somot mazé Arkan, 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 hái Arkan héng hoó. Bútore hítattí asé de passport ta faile Arkan, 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 baade yót asé, yíantu Arkan honnán zaitu mendilla. To hítiye hók tuar hítiye bol baijjé de dahá zar. Saccai zetará bol baijjór Arkanor hók faile Arkanot zaiba de baijjór hítaralla ekkán hotá hoitó saidde. Arkanor hók yián faile hók mozin soli faribálla hásti yián táa foribo falla hár kiyottún. Hók mozin hók yián sibi dóriyaré, hók mozin soli faribálla, hók yián ar ebbar bóbiccac añára tottí no zaibálla héndilla uggúa system torika táa fore falla. Hár koumottí asé falla, híyanor mazé hár koume mehénnot goré falla, añárar koume mehénnot goijjé, híyanor mazé foila lombóror mazé ekota solluk, ettefak. Híyanor mazé ettefak ówa foribó, híyanor mazé kouwot zura foribó, híyanor mazé ador muhábbot ówa foribó, wotonolla, koumolla, hoó hín asé, dahá zar. Ettefak zodi ói zargoi héng hoóde óile Rohingya koumor bútore 2012 mazé noór héng hoóde óile 2016 tuddá zodi ettefak óito, yá baade yó 17, 18, 20 tuddá aijjá dó ettefak ór héng hoóde óile, háir, uitará dó Yohudi Nasara, ítara dó Mog Buddhist, ítara gair Islam, ítara dó Islam mane de hínolla hámaha ducmanai goríbo. Añára dó musolman, añára dó ek koum, añára uggúa zai goi héng hoiyaré zodi ehóno ettefak ór héng hoóde óile toi baade ham óibo de na. Bol baijjale faida óibo de na bolor tole, dar hoile gami zaile baijjati baijjati. Toi híyan faida óibo, yá hána gá bol baijjot de kiyólla. ICJ court loi dók, há? Yá nize baze baijje, nize baze louk, yá horati fouk, yá ze honó torikar mazé faren hoódde óile, híyan arekbar muúntu rakí faribálla kowot yían táa no foribó, komota yían táa foribó to, sistem torika híyan bana no foribó né? Híyan bointi ettefak ówa fore, híyan bointi wotonolla ador muhábbot ówa fore, híyan bointi koumolla ador muhábbot ówa foribó, híyan bointi nizor hásti mithái diya foribó. Héilla hodún sistem asé de, óne hín nai. Tohón social mediar mazé dua gail dibálla hodún group bainné de, híyanor mazé manúic uggúa special loiza. Loizai baade híbare e monor icca mozin gail dibo. Híte zodi baire bodda gail kiyólla dodde, héng hoóde clip híyan odde híyan foóñsito no de. Toi híte bol baijja de dahá zar yá. Híte bol baijjar hoóde ICJ court or mazé. Ar bar hoóde ICJ court or mazé Miyalengar fuare Ataullah hoóde íbare tulibo héng hoór. Hondilla manúic, hondilla. Báfa foribó to age. Age wotonolla mator héng hoódde óile, báfor héng hoódde óile, tui báfor de híyan, ar zone zodi tor zubanor miça hotá híyan buzí no farer héng hoódde óile yó, kessú maincé buzíle ar kessú maincé buzí no farer héng hoódde óile, híyan Allaye buzér de no ni, Allaye dekér de no ni. Híyan to báfa foribó to. Thík asé? ICJ court e tuáñrare kessú gorí no dibo, zetodin otodin gorí dibo dibo. Barer hín só na, ze honó uggúa group, ze honó uggúa group cókti ola or héng hoódde óile híbare báñibolla bicí kucíc goré, báñi no farer héng hoódde óile íbar license ola ói zagói, hókolla difá gorédde, koumolla difá gorédde íba party. Héng hoiyáre híbare 10 zonottú zodi só zone hóraf hoór héng hoódde óile sair zone gom hoibó, ar bar sair zone hóraf hoór héng hoódde óile só zone gom hoór héng hoódde óile íba license ola óiye. Híbaye feri ham gorí fare. Héndilla group turup óiye tuáñrattún, Rohingya koumottún. Ar héndilla zodi group bointo sar héng hoódde óile híbare bointo diyó. Mogottú fura no forer, Bormattú fura no forer, héndilla bodda bodda, héndilla hodún Musolmanor ducmon asé de, héndilla party ókkol asé de, dec ókkol asé de, hítarattú fura no forer, to tuáñra kintu tuáñra fura fela bolla, lamba time loi fura fura aiyó de óne. To ere gela hana gá bol baijjor, bana, ere ekela gua dile hoor marim héng hoódde, híyan no báfor. To íba hoor mari sabai faribar okat asé? Nai falla. To acá gorí de, ó arekkán hotá, ziyán buzíbolla hoóidde ri, ziyán ICJ court or mazé mamela óiye añára fai zaiyum boi héng hoiyáre ziyán monkela hoór. Te tuáñra ziyót asó híyanor mazé dóro. Bangladecor mazé Dhaha, noóile Hoksabazar Lamonisoror híyanor mazé. Hálas híyanor mazé toré endilla gorí ar ekká daliya hotel bana foribó héng hoiyáre zodi guzorodde hér bútore honó ekzonoré dóro na. Endilla ekkán hotel bana foribó, yíanor mazé na bole hotel iín borabor tottú baniyaré yían hágoi, hotel hágoi, zobin hágoi, iín hágoi, hotel án tottiya diban goi, zobinor na kimot. Héng hoódde óile saiyaré guzorodde hér honó hotel ekkán bani faribá de endilla asé né? Honó uggúa kumfanire diyaré, na bole endilla endilla mamela, yían tui eto bosór hác endilla uggúa sistem asé de, híba ide gorí no faribí kiyá, tottú card nai. Card nai, pehecán nai. Híyan ó de gorí no faribí. To hotá hoitó saidde, bana kúci óile ham no óibo, to uba zura foribó. Hók yían boni táa de héndilla. Nizottú kowot táke de héndilla. Military toiyar ói fare de héndilla. Decólla ador muhábbot, koumolla ador muhábbot, ar bar forottún yían ó de cíni loi zaibálla kucíc goille cíni no fare de héndilla. Héndilla toiyari ówa foribó Allah. Hó, hín óiyo, óito dor. Hé? Ar ekzonor háñcot mazé fit ói giyé de, híte fit ói giyé goi, ar ekzonore fit óibolla dhakor, ar ekzone ódode passport faile muiye settle ói zaiyum boi bar mikká. To hín añára social media ma beci hókdar kolot de dahá za. Acá gorí de, bol baijjaile ham no óibo, hana gane bol birbijja gorí faida asé né, ham tam no óibo falla. Arekkán hotá, arekkán hotá óilde, ze Mog Bormar báiyain kolot de hítara zin hotá hoóra. Arkanor zobinor Rohingya mafat loiyaré ham goijjé néki, hók ham hoódde ki hoódde, hók hoódde endilla néki, hítara ham gorí zainné néki, hítara hádis mozin ham no goré, hítara iín no goré, hítara Rohingyar faidalla goijjé de no, iínor ham hoó néki, hítara ham zane néki, héen to hoódde hodún zin Mogor báiyain asó. Yalla abar saiyo, Mogor báiyain kiyólla hoiyó, hó guccá óiba saiyo, añárar báiyain hoitó mana goijjó. Social media ma hotálla hoóidde. Ziíne ARSA party hoódde íba deí no faro, hítara ARSA party deí fare de, hítarare tuáñra bái no héng hoiyó, tuáñra hoiyó, añára tuáñrare bout bar bái hoiyí, tuáñra hoódde tuáñralla añáralla hono bái no héng hoór, héng hoódde óile añárar ducmon Mog, añárar ducmon Borma, hé hísabe tuáñra hítarar zetomma support gorór, hár októr mazé Mogor báiyain héng hoóidde abar guccá no óiyo. Te ziín ARSA ham gorí zane niki, ARSA hín ham niki, ARSA hádis mozin ham no goré, ARSA hók no, ARSA endilla, entán hoóra. Ó beça, ó begairot beça, ó begairot hádis hoiya, ó buzdil ar zonor háñcot mazé zaiyaré gal maroiya. Tuittú ottóran ahol uán nái niki? Ze honókka da bol kélat mazé ite ibá gul maijjé de ibá no. Héng hoilé yían bicí uzu hotá yían hoó. Itaré ibá gul mara no, ite gul mari faitto yá. Gol ibá aní faitto, héng hoó de yían bicí uzu hotá gal mara. Uore sitor mazé boi. Filor mazé zase na, tottí zetor mazé gol maribálla héddur kómota asé fán lage toré tottún. Tui zaiyaré dahásé na. Tui ARSAye ham hók mozin no goré, ARSAye ham no zane, hítara endilla, hítara hóraf, hítara dhaháit, hítara en, hítara Ruáingar katel héng hoór. Híba ham no héng hoór. Hók mozin ham no, hók gorí no zane. Tó tui hók híyan tui sinós de no ni, hók mozin ham no héng hoór de. Ó begairot tui zase na, abar begairot hoilé guccá óibo, gairot sára beça. Tui híyan zaiyaré, tottí Ruáingalla ador lar héng hoór de óile, Ruáingalla fet furar héng hoór de óile, aijja 8 bosór, 9 bosór foijjonto tui bana híyanot kiyá táikkos, añár hotá kula hale híyan, walla, walla gorí hoóidde, tui zodi híyar zai, tui zodi híyanor mazé zai, ARSAr mukabalar mazé muúntu zaiyaré, tui ar dháhottú zodi sóiya ham gorór héng hoór de óile, walla, walla, ARSA support no goijjum, toré support goijjum añí. Toré, yá tor party, yá tor héen, yá ze honó ekzon. ARSAttí aró cúndor ham goróiya, koumolla ham goróiya, hádis mozin ham goróiya, uggúa zodi lamer héng hoódde óile, wallahil azim, hé? Mui híkka support ottí naddi dim bi. Thík asé? Mor hotá óiye de, tui begairot, tui zanos de yían, tui no gorí aré kiyólla tui ar ekzonoré golot dórór. Tui zanos de no ni? Sóiyi no de híyan, mui de no zanom, honnán sóiyi, honnán golot. Mui dekóm de hon ARSAye goródde yían sóiyi. Hítara Arkanor zobinor mazé asé, hítara 8 bosór, 9 bosór sábet asé, hítara Mog Bormar targetor mazé asé, hítara ehóno asé, tuáñra hoódde hítara manúic marer. Mui manúic marer de mui no dekóm, mor gabá sakkí mui aijjó no fom. Hotálla mui hítara gom de héng homor. Tó taráttí aró gom zodi gorí farer héng hoódde óile, ARSA filor mazé ham gorédde Abu Ammar Jununi tor zendilla koum, moró héndilla koum. Mor bái no híba. Tó híte koumolla híba ham goríbolla laimmé de hotálla, molla híba sob kessú. Híyan hók mui buzómor. Tui zodi híyanottí aró hók, yíanoré hoóde yá, yíanoré hoóde hóka, yían hoóde yá hádis mozin ham, íinoré hoóde koumor mofaat loiyaré ham, íinoré hoóde mukabala, íinoré hoóde kouwot zuraiyaré ham gorá, íinoré hoóde mozbut hama. Híyan zodi tui dahái faijjós, héng hoódde óile, tó toré bekkúne support goríbo de, mani Ataullah tui hoódde Pakistanot óiye de, muiyó homor Pakistanor mazé óiye de. Tó híbaye koumolla zetor mazé laimmé, koumor mofaatot zetót híbaré añára zeddúr sinir héddúrot híbaré añárattú ador lage. Tui Arkanot óiye de híte zodi ham híyan gorór héng hoódde óile, walla billa toré híbaré 10 zone support gorór héng hoódde óile toré 100 zone support goríbo. Tó hotá edde tui begairotottún zi hoór híyan gorí dahá. Añára ehón buzí no faridde, tui hoódde híyan kolfona goródde tui. Cópnor mazé bekkúne bóde soháraitodde manai fare to cópnor mazé. Fua óibo no hono? No óibo. Cópnor mazé sohárait manaile fuain no. Cóitanor duhát foré de. Cópnor mazé sohárait manaile óibo no, fua óibo né? No óibo to. Fua óibolla neká gor. Murobbi di feça, biya gor, usul mozin, Islamor torika mozin, biya gor, sansarik gor, dua durus fori aró zormo de, fua óibo. Tó cópnor mazé sohárait manaile óibo né ki uçó? Mui de yá tui hoódde híin aró mottí lage de, cópnor mazé sohárait manor. Íba ham no óibo, fua no óibo íba. Binna uçí aró afsus goríbi de. Eddúr. Tó mui de tor híin héddúr dekámor hotálla tule mule aró no bonar de na. Tui zodi hákikotot mazé zodi tui Arkanor zobinor mazé lamor héng hoódde óile, tor híyan óti Abu Ammare goijjé de, ARSA party ye goijjé de, híba endilla yá hama, hóraf añár íba gom óti, iínoré gom hoóde héng hoilé, akol asé to, maincé yíanor mazé support or mazé lami zaibo. Toi baade na tui hoi faribi, buzáile tor híma buzíyum añí. Tui ehón cópno sohárait manor, tor híin liyar fua no óibo de yían añí hoi fari. Tor híin support gorá foribó niki, añáttu support gorá foribó de, zibáye sansarik goré. Hé? Tó zibáye sansarik goríbo, zibáye zindi gorí zanibo, híba ze honó torikat ók, hé, ze honó uggúa hásti ók híba. Tó híbar íba tor yían tará bála héddur buzá no foribó né? Buzá foribó tó, tui cópnor mazé sohárait manai aró fuaindor ba raza fua biya óibi héng hoiyaré. Tó héng hoilé tor yían mana za niki? Añí de yían tui hoódde yían cópon de hoi fari. Tó tor yían hoitó sainne tuáñrar bútore zedún ARSAr hélaf asó, Tuáñrare hono háraf horen hoódde no, tuáñra Mog Bormar bái bóin no, yián tuáñrar icca. Lekin ARSA ttú aró gom ham hoóde yián tuáñrattú gorí dahá foredde, gorí aró dahó, híyanor mazé añára support or mazé así. Gail doódde híyan, gibot gorór, híyan Allaye naras ó, Allar nobiye híyanore fosón no goré, bála maincé fosón no goré, sóiyi zormo diyé de, bála torbiyot diyé de, héndilla maincé fosón no goré, ér bútore muiyó fosón no goró, modde tolla tuáñrar hélaf. Mane, tuáñra gaili gulic no gorí aró zodi dua goittá hom se hom, híyanor mazé itará dua do gorér. Tuáñra 8-9 bosór dua goittá de fúintam buli aró dua gorí baade aijja zeto filor mazé laimte gail dibolla. No bóle añára eto bosór dua goijjí, itarare honó ekkán de no, hotá laijje guccá gail didde. Héen hoitá buli, híyanor mazé buzí faittam. Ói, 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 héndilla itará hoódde yián bála falla, kessú báfitam. Tuáñra cúruttu lóti gail diyó, kiyólla gail dóri yián tuáñra hoi no faro, tuáñrar bafmaye hoi no fare, tuáñra hoi no faro, tuáñrar fuzzíainde hoi no fare, ala gail diyat asó. Te hére tuáñra zodi fálnare buzái no fari, dosnare buzái no fari, en hoódde óile afsus, afsus. Age toré tui buzá faron né sa, tui ziín hotá hoór híyan markete háibo né. Tui ARSA re hóraf hoór en hoódde óile, hítara ham no zane, hítarattú kowot sára laimmé, há, hítara kowot sára laimmé, hítarattú imani kowot asé de yián hoi fari añí. Hítarattú hoódde laçí nái, cuça nái, tuáñra hoódde híyan loi laimmé. Añí hoi fari de hítarattu iman asé de, tolla lami faijjé de. Noóile tui dáiyos, te táikke ká? Tui dáiyos, tui maa bóinaindóre ziyarat zai no faros. Íte tor maa bóinaindóre tui saite zai no faros de, hé zagar mazé te tái faijjé ká ítara? Hé no ni? Te hé no de óile, tui kowot hoódde laçí cuça, ítara kowot hoódde Allaye añáráre iman do diyé. Dec felaiyóre no zaiyum, dec yiánor mazé táikkum. Hítale tui fuan né? Híte dec yiánor mazé táikke. Zibá ARSA goródde fuain asé, íte dec yián sibi dóri aró táikke, tui dóura. Tui ar zon háñcos táiyaré, itar gán cúndor no hén hoódde óile, tui zase na, zaiyaré Abu Ammar Jununi zate Pakistan ot giyé buli hoór, Pakistan ot óiye buli hoór. Tó tui Arkan ot óiye, tui zaiyaré, íinoré ham hoóde yián hoi dahá asé na, support gorí házar házar lak lak neli zaibo goi. Híyanolla tui begairot de hotálla, tor loiyaré, mui loiyaré no bone de. Thík asé? Ar ekkán hotá. Awaz fúinni de. Ziín siyasot gorédde manúic asé, hítara asé de maincór fuzzíain. Pelen loiyaré bidec giyé de. Mane, ziíne ehón no buzér, ziíne no buzér ARSA support gorér, hítara hoiyé de, but loiyaré Malaysia giyé, hítara hoóde dorbodori hálotor mazé 2012 baade, toi hítara hoóde Malaysia Telesiya giyé, hítara no buzér, zítara, hítararé attack gorédde ziín manúic asé, hín pelen loi dhoóñr maincór fuain, hítara lamba thaim lóti pelen loiyaré dec bidecor mazé giyé de, hítara kimoti manúic héen hoiyé. Zetará but loiyaré Malaysia giyé, hítara zulúm hái baade zulúmor bodolat mazé awaz tulédde. Zalemor sáñt dedde, Mogoré support goitté hoiyé de, Borma loiyaré foila mili, giya, Bormaré support goitté hoil, Bormaye híyan no fune, lain híyan hítara clear gorí no fare, ar bar Mog loiyaré milibálla buli hoi Ruáingga koumoré dawot diyé, ziíne but loiyaré Malaysia giyé, hítara Mogor zulúm háiyaré Malaysia foóñiccé de bordac gorí no fari, hotálla hítara Mogor hélaf, Mogor support gorédde hítarar hélaf awaz tulédde. Toi zetará fanná ala maincór fuain pelen loiyaré bidec giyé, lamba thaim lóti héen hoiyé, híte doura, buzdil híte, begairot híte. Híte buzdil, begairot, doura híte. Toi héen ódde óile híte Bormar híkka, Mogor híkka, híte ar ekzonor decór mazé settle ói giyé goi, híte híyan mazé táibolla, business kayem rakíbolla, híte Ruáingga koumor nam híyan loiyaré híte business factory kúlibálla boi táikke de. Hítattu, uitattún Arkanottú zendilla mojbur ói wapes hijrot ówa foijjé, híte arekbar Arkanor mazé foóñsibálla buli hoói, híte ze honó torika rasta tuadde support zibáre gorá forer, zibá lame híbare goríbo íbaye. Híte loi uite loiyaré tuñí bec hom gorí no faro to. Tuñí háñccua demak loiyaré báifo de. Tuñí ar ekzonor decór mazé settle ói baade hé decót tái zaibálla, háñcot tái zaibálla báfo de, tuáñr demak eddur. Uite zibá but loiyaré giyé, híte Arkanor zobinor mazé yá uggúa ham goittó lamer héen hoódde óile híbare support goríbo, zibá laimme asé híbare support goríbo. Híte ze honó torikar mazé Arkanor mazé zendilla but loi aiccé héndilla háñsuriyaré Arkanot zaibálla hítar báf híyan. Zibá pelen loiyaré bidec giyé, siyasotdar, activist buli hoór, hítarattú demak asé héen hoór, hítar íba gulami demak, hítar íba buzdili demak, hítar íba ar ekzonoré kutta boni táibolla buli hoiyaré demak híyan. Ar hodúnoré ziínor muúntun, ziínor muúntun aiyaré murobbi kuálar, toi hítar pablik banaito sar ziínoré, pablik hínoré kuttar giya dedde, cíkka dedde. Te hítale uitale bec kom. Tuáñr báfa endilla, ar zonor báfa endilla. Uite Arkanor mazé, Arkanottú Malaysia bur loi giyé de né. Híte Arkanor cánti or, tái farer en hoódde óile, Mog Barmar power zargói en hoódde óile, híte háñsuri Arkan zaibo goi. Hítatte Arkanor dorot loiyaré báfer de íte. Uite to ar zonor háñcor mazé táiyaré, Ruáingga fektori banaibálla buli hoiyaré híte híyanolla gorédde. Te tuáñttún uitaré eto norom laiggé, but loiyaré Malaysia giyé de hítare, pelen loiyaré dalal boinné de hítare, héto dhoóñr kiyá laiggé, uitaré endilla gura laiggé. Tuáñr sóoc de gom gorí nikamma sóoce. E foijjonto tuáñra activist manodde, hone Arkanor zobinolla ham gorí faijjó de hó, ham yián hó. 2012 lóti, 2012 lóti koumolla buli ham gorór buli hoór hó, ham goijjó de yián hó. Hó, sai dahóse. ICJ court-ot, Argentina court-ot, iínolla endilla ham goijjé, uínolla endilla ham goijjé, héen hoiyaré, ziín Hezbollah ókkol goijjé, hó, Hezbollah mozin uggúa ham goijjé de hó, sai dahóse. Hone dahái faribá? Asé né? Yá ICJ court-or mazé bisar óiye hoóde, Miyan Langela case óiye. Hon begairote goijjé de, Ruáingar bútore sai hone goijjé de, munti aite hoóse, aññí goijjí de, héen hoiyaré munti aite hoóse sai. Activist kualar de, leader kualar de, hone goijjé de sai, munti aite hoóse. Nái to. Kiyólla no faribó, mumikka kiyólla hoó faro? Hítara óilde business factory goittó saádde. Ar zon Ruáinga namor mazé ekkán, híte ekkán office agaira kúliyaré, business yián híte toiyari rakí, fuzi yián liyaré, ar zon decór mazé, hítattún hé decór mazé Ruáinga namor ekkán factory zuraitó saádde híte. Honóin no faribó. Zodi Ruáinga koum loiyaré, miliyaré, Ruáinga koumor. Asóle híte ar zon decór mazé citizen loibar cómot mazé, hítattu insánor hókolla zeddúr matibar, dec yíanor kanunor loiyaré zeddúr matibar ekkán hók asé, híte héddúr mati faribó de. Híte Ruáinga, híte zodi arekkán decór mazé citizen loiyaré, Ruáinga híba añár koum héen hoiyaré híte kanunor baáre mati dé no faribó. Zodi híte Ruáinga koumor mofatolla ham gorá forer héen hoódde óile, ó dec ziyánor mazé híte kanun mozin citizen loiyé híyanor hélaf ói zaibói. Tái faribó né? No faribó. No faribó. Héndilla honó leader, honó activist nái. Ruáingalla, Ruáinga koumottú lagedde, hé borabor ham gorí faribó de héndilla honó activist nái. Ar zodi asé héen hoódde óile yián bokwas. Asé héen hoódde óile bokwas híte. Hítattu uá no foribó. Aññí citizen cancel gorí, añár decót añár koumor fúañra aññí zaiyum boi. Héndilla uá foribó. Hó híba hó. Dahá giyé né? Nái. Hénkala goró. Koumoré hánna gane dúilla, dúil faraká hábor. Bagar daba háibo, bagar daba háibo né, koume no hátto. Ar ekkán hotá. Tabbe gorá zibá añárar decór mazé, tabbe gorí ar añárattú dec bidec uá foijjé. Hér bútore tabbe, tabbe beci. Gáñthir tabbe baade, ugathar tabbe, ugathar tabbe baade, secretary tabbe, secretary tabbe baade, tabbe, tabbe, araingor tabbe, endilla tabbe ye beci zindigir life murder goijjé añárar. Tabbe ye. Híyan bekkúne hoi faro. Tabbe híyan, zibá tabber nosol asé, híbar ekkán tabber fitrot ziyán asé híyan, ze honó zagat zaile goi, ódodiyó tabbe biyaram híyan tái zagoi. Te híyanor sabut ekkán dahái. Aijjattú 6-7 din age Thúnkin umra goittó aiccé. Hér bútore kessú manúic loiyaré boithók goijjé. Boithók goijjé de hére 6-7 zon, ancto no zonor video ekkán, ya foto ekkán bairi. Hér uggúa maincé Thúnkinor farar buli hoór uggúa maincé. Manúic íbaye Thúnkinoré na bole, "Bái, tui more sinos, mui tore sinom," eén de, endilla de. Nozoriya bekkúnor eddilla no. Híbaye ya farar hísafe hoiyé, ya híbattún ducmanai gorí aró hoile hoiyé, ya deéito mone no hoi hoile hoiyé, ya ador lagi hoile hoiyé. Hotá ekkán hoiyé, híyan honó híte ziyanot asé, híyanor kanunor hélaf óibo de héttor hotá yó no. Híyan WhatsApp kumpanir kanunor hélaf óibo de héndilla hotá yó no. Híyan loiyaré ziyól hára foré de héndilla hotá yó no. Baade tabber nosol ziín asé, tabber fitrot ziyán asé, híyanolla manúic íbar lombor gua hoóde morod. Yahá tok Thúnkin híya decót zargói, zenti aiccé, umra gorí aró hére zargói. Toi tabber biyaram uggúa zibá asé yá, tabber fitrot, tabber geza asé de. Hoóde endilla hotá hoiyé de manúic íbar lombor gua faile more diyó. Thúnkin bicí, bicí ferecan óiye. Ebbere sina sibi dóri táikke de hañder. Thúnkin bicí ferecan ói giyé goi. Hámaha bodola loibo bole. Hámaha ítare ziyól gela dibo bole. Baade more lombor gua diyó. Saya. Tabbe nosolottú tabbe biyaram. Domki diya. Toi uán buzá foredde, ere kessú manúic hom buzíle buzé de, lekin ze ziyanot asé, híyanor kanunoré mane de, héndilla manúic bicí asé, macállah, Ruáingga koumor bútore, ze ziyanot asé, híyanor kanunoré maniyaré sole. Bicí asé, bicí. 100 ot mazé 99% óibo. ekzon betala óile óibo de. Thík asé? WhatsApp or mazé hoddúr hotá hoi fare de. Arekkán zobinor mazé táile yó koumor mofad loiyaré hoddúr hotá hoi fare de. Hoddúr óile hotá mani kanunor kélaf ói zagói de. Hoddúror mazé sáza aiyé de. Hoddúror mazé personally attack goille golot ó de. Yián hoi fare de no ni? Forothaka hábor. Forothaka hábor. Yar agottí goto bosór ekká de uggúa maincé golot goijjé. Híyan loiyaré manúic íbaré domki diyé, manúic íbar domkir mazé naiccé, híyan loiyaré faida mani dharama goittó sódde falla. Ín no goijjó na. Híyan loiyaré foriso óde tabbe no solottí, tabbe fisali híyan no za, duniyar e matá matá óde zagói. Híba zere táibo here, zere zaibo here, tabbe giri no soli de yián biyaram asé, yián fise fise zagói. Héndilla. Ín no goró na, ma bafor foriso no iddo, boncór foriso no iddo. Goloti óibo insán to, insán goloti óibo, no óibo hé no, boni Adom. Boni Adomor nosol. Adom alaihissalamottu golot óiye, hén hoódde óile íbar nosol bekkúnottú ekadana golot no óibo né, firista no to. Híyanor mani goloti, hotábattárat goloti híyan kanunor kélaf óiye né, híyanor mazé íballa sáza aibó né, naki no aibó, ailé yó hoddúr aibó de, híyan buzí fare de manúic asé de no ni. Híyan buzí fare de eddúr manúic asé de no ni. Hoddúr sáza háibo. Hoddúr golot óiye de. Híyanor mazé barái diyaré, ó baré Tunkin, eto boro uggúa lidar, eto boro uggúa activist, íbaré dil báñgi zagói fán fattara fattara gorí félaiye. Toi íbaye lombor tuar, íbar bóle hámaha sáza dibo. Kiyá domki, hondilla domki? Hé? Enkiyá goró, tabber fitorot ziyán asé, híyan maincóre hes betar goró de niki? No goijjó na, Tunkin zargói. Tunkin loiyaré tuloiyaré híyanor babote hotá óiye de sabut asé. Ar Tunkine híyanolla zodi hámaha naraz óito buli, híba bodda begairot óibo. Héttaran hotá híyanolla Tunkin Rezauddin ze honó uggúa activist kualar de híba zodi naraz óiye en hoódde óile, koumor namor mazé activist kualar en hoódde óile koumottú héddur hoibálla hók táke. Híyanor mazé tui tabbe goror en hoódde óile, ar zodi Tunkin naraz óiye en hoódde óile Tunkinottún koumi giya nái, dorot nái, gairot nái, Ruáingar gairot nái, héddur ówa foribó. Hére tui hoódde, ma Tunkine naraz óiye, more lombor gua dito hoiye, Tunkine lombor gua tuaito hoiye, foriso diyodde holla. Tui yó Ruáinga koumolla mator, tui yó Ruáinga koumolla bála bafor, tor híyano maincé loibo. Héne hotá asé. Biccác goros tui? Gorá no za. Tui híyanor mazé lombor tuar. Te lombor híyan social mediar mazé asé de ni. Lombor social mediar mazé asé de ni. Lombor tuaiyaré loito sailé, hátama fai zagói. Íba gurufor mazé hes betar goitto sarang de hín óide buzdili. Hín óide begairoti. Hín loiyaré koumor muúntun uggúa fácik boni zongói. Héndilla. Hín no goijjó, hín gom no. Tuáñtti gom no lar. Híyan nizam mari táko. Ar zodi gorí faror en hoódde óile ziyán gom no lar, híyattú aró barik se ekkeda ham goró. Há? Koume tuáñlla dua goró fán, tuáñr bafmalla dua goró fán, tuáñre zormo diyé de íballa dua goró fán, tuáñre zibá doitto daima giyé daimalla dua goró fán, héndilla ekkeda ham goró. Híyan hók fuzzíaindor. Fuzzíaindor hók óiye de, duniyair mazé bafmaye mehénnot goijjé, Allaye feçot diyé, bafmaye mehénnot goijjé, hénot dóri duniyair mazé bafmaye diyaré giyé goi, bekkúnottú mara foribó. Fua híbar sala, fua híbar bála tarbiya, fua híbar ekkeda duniyair mazé mehénnot híyan loiyaré bafmattún duniyait baade akératot faida zade, héndilla bafmaye sa, hár bafmaye sa héndilla. Híyan acá raké fuzzíaindoré. Dalali goríba, ó mare, folanare, en hoiyé de, mui en goijjóm de, tabber foriso diyaré, tui ziyán foriso dor, híyan ammá bafmar hére zagói nozor. Hondilla bafmaye zormo diyé hozaniya, itar bafó tabbe accíl falla hén hoibó. Buijjó né? Hín tin no goijjó, buijjó, ín cúndor nor, ín cúndor no né? Ar tuáñrattú ARSAr ham gom no lager, ARSAttú ar barik ham gorór en hoódde óile filor lamo. Lami no faro en hoódde óile buzdil begairot tuáñra. Nikamma insán. Nikamma insán honó kessú gorí rari beçittú aró niroc ín. Rari beçittú aró niroc. Bas maiyafuaindottú aró niroc. Ze fua biyai no faribó, íte fuaindor aib dekíbo. Rari beçi ainde ze beça mori giyé goi, ya beça dáiye goi félaiyaré, híba ya ar ekzonor cónsari goródde dekíle, híbattú hámaha gañ utaibó. Ar ekzonor cónsari goródde golot dekíbo. Rari beçir dóle de bas beçi ainde dóle no goijjó na. Cúndor no toi. Zanor en fua biyai faror en hoódde óile cónsari gor. Tui Arkanor ma ham gorí faror en hoódde óile Arkanor mafal, Ruáingar mafal ere ham gor. Tui hoddúr beça dahá zaibo. Tottú kemon tui hoilla fua zormo di farodde dahá zaibo héndilla. Dekíle baade hoibo de íba to bas no, íba to fua. Íba fua feçot loi fare. Yián kome hoibo dekíbo. Biyai faros ne sage. Ar zonor ín loi raitto ar beça.